pita me za kune, pitaš me za prihode, pitaš koga privode, a su to su pitanja osobne prirode. Očito da nisi dovoljno izdresiran, nemaš pardona, sve te interesira, nosu sve kuraš, od toga živiš, odgovore skupljaš pa ih onda širiš. Koja je to baza, koja je to šema, kad niko u tebe nema povjerenja, unosiš smrad između ljudi, dođeš u ekipu, svi se prave glupi. Nemoj se ljutit, al daj se uozbilji, shvati već jedno, od priča se ne živi. S tim se pomiri, pusti interne zajebancije, neće ti dat kruva, nebitne informacije. To je moja stvar, to je moja stvar, šta te boli kurac, kime hodam, koga znam. To je moja stvar, to je moja stvar, šta te boli kurac, kome prodam, kome dam. To je moja stvar, to je moja stvar, šta te boli kurac, kime hodam, koga znam. To je moja stvar, to je moja stvar, šta te boli kurac, kome prodam, kome dam. Mogu sve razumit, ali jedno ne shvaćam, zašto te zanima, di mi je čača, di mi radi mater, kolika joj je plaća, kad će u penziju, kako kredit vraća. Imam li još curu, koliko smo skupa, koliko mi je tribalo da je prvi put na pumpam. Ti sam je upozna, kako sam joj upa, oprosti brate, al pitanja su glupa. Za ljudsku intimu nemaš respekta, da ne pitaš toliko, sve bi ti sam reka. Znam da smo dobri, al bojim se otvorit, jer imam osjećaj da ćeš sutra progovorit. Kad je neka tema, plaćaš se duboko, tuđe probleme rješavaš, no to ti nije dobro. Ne znam je li društvo ili kućni odgoj, očito da nisi zadovoljan sa životom. To je moja stvar, to je moja stvar, šta te boli kurac, kime hodam, koga znam. To je moja stvar, to je moja stvar, šta te boli kurac, kome prodam, kome dam. To je moja stvar, to je moja stvar, šta te boli kurac, kime hodam, koga znam. To je moja stvar, to je moja stvar, šta te boli kurac, kome prodam, kome dam.